Keen Neon vrun der Dier, kee Schëld an enger Rumm, kee Parking fir d'Gefier, dee Bistro. Also ech sinn d'Liliane a mir sinn hei am fréiere Café Wildchen an elo ass et hei, dat war zu Holz an elo ass et hei zu Réiden. Am Altersheim. An 't ass elo de Café Krokemann. Déi Postkaarten, dat sinn alles Souveniren, déi d'Clienten ons geschéckt hunn. An d'Coupen vum Club des Jeunes, alles ass matgeplënnert ginn. Ech maachen dat heien och bénévole an dat gefält mer ganz gutt, well et ass ganz flott an d'Leit, déi sinn och immens frou, fir dass et esou eppes gëtt. A wann dann emol ee Musek maache kënnt esou, Mat der Harmonika, wéi d'Chorale esou, an déi sange kommen, da sinn d'Leit wierklech begeeschtert hei. Dat ass eng Medezin fir d'Leit, wann déi kënnen do mat sangen, déi al Lidder esou vu fréier. An d'Leit si wierklech begeeschtert do dervun. Ech sinn de Christian Hensch, ech sinn Direkter hei am Altersheem. Ech hunn hei 1996 ugefaangen. Déi Saach ass ugaangen am Januar 2011, wou ech vun enger Gemeng kontaktéiert gi sinn, datt do zwou Dammen an engem ale Café géinge wunnen, deen, bon, zimlech marod géing ausgesinn, et géing era reenen, et wär baufälleg, jee, wéi och ëmmer. An sinn dunn am Kader vun der Opnahmeprozedur vun den zwou Damme sinn ech mer dann dunn déi ganz Saach ukucke gaangen. An ech hunn dunn awer fonnt, dass déi zwou do immens gutt géingen an dee Kader passen a sech och do immens wuel gefillt hunn. An ech hat dunn am Fong Gewëssensbëss, fir déi do erauszehuelen. An déi eenzeg Léisung, déi mer agefall war, War am Fong fir déi zwou mat hirem Café bei eis an d'Haus eranzekommen. An dunn an enger zweeter Phas hu mer dann dunn hei am Haus eng Plaz gesicht, wou mer de Café kéinten ënnerbréngen, déi eenzel Openthaltsraim duerchgekuckt, wou géing dat passen, wou ass dat machbar, dass et och esou vill wéi méiglech ausgesäit, wéi et am Original Café ausgesinn huet. Eis zwee Handwierker waren do immens aktiv. Eis Ustrécherin, déi ass an de Café gefuer op Holz original Fotoe maache fir och en Unhaltspunkt ze hu bei der Auswiel vun den Tapéiten an esou weider, dass dat esou vill wéi méiglech sollt d'selwecht ausgesinn. Anschliissend si mer dann dunn de ganze Mobilier an alles siche gefuer an hu mer dann dunn hei ageriicht. Et geet mär definitiv net drëm fir mat deene 4 Stonnen, wou mär d'Woch op hunn, hei grouss Konkurrenz ze maachen an der Ëmgéigend, mee et ass schonn eng interessant Plaz, wou och déi eeler Leit, déi hei wunnen, mat deene Leit, déi vu bausse kommen, Kontakt kënne pflegen. Also wann ech gesinn, wéi eis Famillen, also d'Famille vun eise Bewunner drop reagéieren, wann ech och gesinn, wéi d'Press drop reagéiert, also Ech mengen, dann kann ech behaapten, datt ech de Succès net meeschter ginn.